Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Investigation teamor message yiánor moudu óiye dé añárar Rohingya koumolla beca beci ador muhábbot. Ar koumor kamiyabi saáde kissú manúic asé, ziínore koume beci agelóti siner ar dekí aiyér. Añára eçé Bangladecót aiyóre ekkán boson fúnilam, beci monot foré. Beci cúndoijja boson, onoré fúnile óine no, ehón buzí faribá. Ehón noiya gorí ammotto añárar Rohingya koumor kamiyabi adde. Rohingya koumolla bóliyore, keéngorí decóre azad goríbo dé yiánolla bóliyore sinta goródde beca beci. Lekin zará sinta gorór tuáñra yó ar aam pablik ókkol beggúne hotá yián monot rakíyo. Kuñiroré zeto bála bála gusto diba dógoi, tarfore yó bóle kuñiror nozor hañḍḍir uzu táke. Eçé Bangladecór maze Kukulen, yá baade oçé Saudi Arobottún kissú manúic, macá Allah, ARSA loiyóre milibó. Beggúne boiyóre ekkán koumor bálai óde ar añárar decóre añára keéngorí azad goijjúm dé, iínor mutallek ekkán behétor rasta niyalaibólla bóli beca beci dilor sáte beggúnoré dawot dedde asé. Háir, yían toó óilo. Lekin oçé Arkanor bútore ziín niki manúic morer, kessú jahannamot zargói, kessú jonnotot zar. Jahannamot toó ítararé zar bóli hoó zaibou, zará niki kufuri hálotor maze, yáni Mog ókkol kufuri hálotor maze ar musolmanor loiyóre kena bogos ar musolmanor ducmonir maze hítara hé amolor maze, hé hálotor maze zargói hísafe híinoré becók jahannami hoó zaibou. Yá baade musolman Rohingya ziín niki duniyattún bidai loi zargói híin yakinan hítararé cóhid bóli hoó zaibou. Kiyólla hítara Mogor loi mukabela gorí zar, otóba noóile Mogor sátir ziín niki manúic asé, munafek ókkol, añárar zobanor maze mochúr nam tabbe hoó deriya. Iín loiyóre, iínor gireftarir maze otóba iínor fáñdat foriyóre zará niki bola zuri, tarár mone nosar, kintu mojburir tehet ítara héçe zaiyóre maramarir maze zodi héndilla duniyattún bidai loi zargói dé óile, Allah taalar uore yián dua deki Allah taala hítararé mogfirot gorí douk. Toi híinoré honó jahannamot zar yiáno hoó nozaibou, jonnotot zaibo né nozaibou yiáno hoó nozaibou, iín beggín Allaye zane. Lekin héçe ziín manúic mori zargói híin, tarár maincé, yáni ARSA r maincé maijjé bóli hoó Kukuline. Óre ARSA loiyóre milibólla bóliyóre, beggín ek óiyóre ham goríbolla bóli. Óre Saudi Arobottúno tarár hélebilor manúic ziín asé híinoré, beggín ekkán mocuwara gorí, ekkán awas tuler, ekkán kempen salar. Lekin eçé ammotto honó ekbare miyal sára háles misá hotá yó hoór. Moge giyan óne Mogor fuain tarár ARSA r maincé maijjé bóli hoiyóre. Tuáñrare Allar wasta diya zar. Tuáñrattún ARSA loiyóre mili boiyóre eéngorí, ar eçé koumoré duka diyóre, ARSA r añára milli aiyó Arkanot zai, Mogoré mari giyói, añárar ducmonoré mari giyói hoi, maincóre misá hotá hoi, bul butki mari duka yó diya noforér. Tuáñra ARSA r fuainde Mog maijjé hoiyóre misá hotá iíno hoó noforér. Kiyólla bóli? Beggíne zane, añára yó zani. Añára cádaron pablik, eçé rifuzi kemor maze ontú izzot basai aiccí dé. Híin añára decór loiyóre muhábbot goróyar bútore. Lekin tuáñra aiyó mili hoiyóre ziín hodún alamot asarat dahór. Ar híya baade tuáñra eçé ziín niki manúic tuwór híin, tuáñrar giyan maze tuáñrar gurupot, yáni ARSA ók ba Islami Mahaz ók, unná gurup ók, ziín óibo ók na. Héçe thendin cikké de hé maincóre dóri dóri loizor hoór. Kiyá maincóre dóriyóre Allar rastar maze loiza foré né? Muazzin sáfe mosjidor maze azan der. Toi héçe ki azanor maze hoiyé né ki dóri dóri ano, ziín age añárar loi ekku fúañre nomás foijjé híin hoiyé né ki? Héndilla ziín ARSA maze zar honíkare bola zuri logiyé né? Eé? Aró zominor maze, oinno oinno zagar maze yó héndilla Allar rastar maze mehénnot goródde, juddo jihad goródde asé, bola zuri honíkare logiyé né ki? Eé? Tuáñra fol bekuf óiyo bóliyóre, tuáñrar bútore háram, golti golti, Cúoror gusto zodi tuáñra fagaiyóre hoó, híin aró behétor óibo. Ziín niki tuáñra kessúye zuwa kélar foicá loiyóre none, doddofi dahár Allar pak zagar maze hás goríyoré, ar kessúye koum besa foicá loiyóre doddofi dahár, nizoré nize bicí dhoóñr ekkán ziníc buli mone gorér. Toi e foicá iín háiyoré tuáñra nizoré nize amottú eçé sóhi kuwalodde, iín niki, iínottún aró cúoror gusso, kuñuror gusso fagai háile aró behétor noóibo? Iín to tuáñra silsilawar, tuáñra bare tuáñrar oulad nosol ókkole foijjonto e háram iínor maze mubtala tákibo de. Héndilla rizik, héndilla mal doulot tuáñra none banai raikkó. Ankorib tuáñrattún Allah taalar hañsé hísab diya no foribó. Inna ilaina iyabahum, summa inna alaina hisabahum. Ki hoiyé Allah taalaye? Allah taalar híkka wapes za foribó, ar Allaye hísab loibó. Allattún, yáni añár héçe wapes a foribó, ar añí hítarattún hísab loiyum. Toi zaga híyanot za foribó de none, honíkiya no zaibó, bola zori loi zaibó de Allah pake. Allah pakor héçe zibá zaibó goi, híba asolor maze añára hoói de zaibó goi, hoói de kúcir sáte za de no. Híba ki Allah taalaye loi zaibó de. Dehó de none? Añára onorar baf dada zedún duniyattún Allah taalaye ítarar ruúgan jisimottún alok gorí felaiyé, tóile añára beggíne hañdot loiyóre cúndor gorí janazar nomaz dua fori, óre ze zagar meçile banaiyé, zaga híyanor maze hóbor kuriyóre, dofon goráiyóre, diyóre aái zairgói. Héndilla Allah taalaye loi zaibói de. Tóile ziníc híyanor sinta goró na báiyain. Ar hodúggun eçé koumoré dúka diba, koumor bacca bacca óti, bura óti beggíne zani giyé goi de none, hé? Ín no goríyoré tuáñrattún zodi ARSA loi mila forer, tuáñrattún zodi koumoré tuáñrar híkka mail gora forer dóile, tóile tuáñra ekkán ham goró goi na. Yián añárar zoriya koumor aksoriyote yián mocuwara diyé de. Endilla ekkán ítararé dawot do hoi. Zará niki zuwa kélai aró oinno oinno háram ham goríyoré, izzotdar bonor, iín samne izzot goródde, fit fisé ósode hálat zuwari héng hoóde. E misá izzot, e dúkabazi iínot no táke ó báiye. Hók halalir maze aizogói toba tilla goríyoré. Zará niki koumoré bisi, nizor dórmoré, nizor muslimin báindoré honó ehmiyot no dór, hé? Hítara, ki nang hoó, toba tilla goríyoré, eçé Allar híkka ruju ó, Allar híkka, Allar hókum mozin solo. Allar rastar maze tuáñra oinno oinno maincé zendilla niki mehénnot gorér, héndilla mehénnot goró. Age nizoré nize nomaz, dua, hoj, ruza, zakat, aró zin zin niki Islamor buniyadi ehem ziníc asé, age hínor maze tuáñra aiyó, yáni Allar Rosulor itaator maze aizogói. Tóile tuáñrattún hoó no foribó, háñsa misar. Aiyó, ARSA loi milli zai. Aiyó, ki nang hoó, añára beggíne ek óibo, e hotá hoó. Iín ar tuáñrattú hoó no foribó, maincé húde tuáñrar híkka zam maribó. Maincé húde tuáñrar zeén hoó héndilla icárar maze zikká hókum goró híkka amol goríbolla buli toiyar ói zaibói. Sai, Ruáingga koumor torfóttun yián tuáñrare dawot, yiánor maze tuáñrar duniyat ó bála, akérat ó bála. Ar noóile ze hálotor maze asó, tuáñrar uore asolor maze zalalot, beizzoti, naforot, ar tuáñrar ekkán ziyán niki, ekkán mesal hoi, diamond, mani híra ar iya. Híra to beggúne sino. Zodi zutar maze laga, hoibó de diamond. Zodi matát taj bana, hoibó de diamond. Beci kimoti ziníc. Zutat lagaile kimoti ziníc. Zodi guór maze fori táke, óf, hoto boro ekkán kimoti ziníc, sóo guót ken fori loile hoi, ze deké híte tuli loibo. Saf sutura goríyore, behétorin zagar maze rakíbo, hefazotor sáte rakíbo. Ibá óilde ki, insánor bútore zará niki Allar Rosulor hókum mozin sole, hítarar mesal. Ela aiyó, hodún asé de hósara, fosa, dóro na guór dola ar iya, fakénar dola. Bála zodi honó diamondor taj, yáni híra loiyóre taj banaiyé de, tajor maze zodi baze hoibó de sóo, gú baijjé uá, uf, uá ekkena gorí zosai gú gini ki saf goró goi, héng hoiyóre, diamond ziyán asé, híra ziyán asé, híyanoré ódode dui dai foriskar gorí rakí dibo na. Uinore beci insa, nafosondigir sáte híinore saf safai goríyore dur dur sesei gorí felibo. Héndilla zutat ne, ódode, hoibó de sóo mor zutar maze gú boijjé, ekkena gorí zuta gini ki dui felo goi sai. Bas no uçé fán. Toi yá yó zeçé óibo goi, gu hoó de hín gu, ar híra hoó de hín híra. Zutar dó, matár tas bano. Gu hoó de hín matár uore loile hobo de hoto boro bekuf, nirkista, foñsa manúic, ferot manúic, gu ken matát loiyé hobo de. Zodi zutar maze dó hobo de sóbai, ite andá, andá gór, ite mane gu, sappalor maze, zutar maze gu goijjé de, gu gin foijjonto saf gorí no fare, za dur ó yíantu toratori age gu saf gorí aibi yían hobo. Hétolla buli añára onora beggín endilla dui kisimor manúic. Hodún kimoti ne, hodún kimoti sára, bekimoti riya. Tóile Allah taalar mohluk ókkolor bútore beci nirkista, beci bottorin mohluk bonibar kucíc no goríyore behtorin, acrofur mohlukat bonibar lá buliyore kucíc goró. Tóile tuáñrar híkka beggín aibo. Ar salle milli hoiyó misá hotá hoó no foribó. Añára kina hoó, añárar age trending diya manúic zin asé, hínor tuaidde hoiyó misá hotá no foribó. Baade untú Saudi Arab ottu hodún aiyó beggíne boiyóre hotá hoi maincóre dúka diya no foribó. Kiyólla manúic zettót maze niki ekbar biccác hótom ói zagói, tóile biccác hín ar héddur asanir sáte wapes no aiyé. Zendilla niki honó uggwá manúic mori giyé goi, híba ar zinda óiyore wapes no aiyé héndilla. Hétolla buli bekar, nakam, fozul kucíc ar hotábattara hoiyóre nizor wokto, maincór wokto zaya no goijjó. Allah taalaye yakinan nizor toubar doroza kúla raikké, Allah taalar hañsé touba tilla gorí sóhi rastat aibólla kucíc goró. Zodi sóhi amol goródde óile, Allar rastar maze mehénnot goródde óile, osubida nai, tuáñra jihad no goijjó. Jihador mehénnot gorón honó, híyan honó ze honíkor ham noó, beci himmot, beci dilwala manúic lage. Lekin tuáñra Allar rastar maze nomaz, dua, Kuran Córif telawot, ruza, hoj, yá baade arekkán ezafi toblig wagaira iín tin gorí faribá. Solo, iín lago. Hud bohud manúice tuáñrar icára mozin solibo, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.